Барбыт этэ. Мин буола уонна уонна туохтан 34 метр ыраах олоробун. Ону буола итиннэ бу харандан уруйдарды. Онно уу диэн вообще вот били. Уу вообще вот. Вообще биир да грамм уу. Ити биһигини это ити бартын давным-давно бартын манна бысталаан бысталаан кураан быта олох. Давным-давно это уже курбута. Вот это участок хайа харчы бу Иккилиигэ мин атын аайы барта иккилии учаастак оҥорбуттар уже барта бэлэм буолсо туохтан айдаасы наата ол. Миэнэ буолан ардамалар сүтэрэн сытар. Ханна да буолан миэнэ. Бэйэ учаастак. Олорор дьиэбэр буолла туох да учаастага буолар. Туох да дьиэм да буолар. Уруһуйдаматах да туохтаабатах да. Ото миэхэ бу бэйэбэр буола докумуоннар баар барда. Ону баһаана хаалла. Мин этэбин да, мен этэбин да. Ити водоохранный зонаҕа ити тиэхпэме баҕарам дии уточнись. Ити 2009 сылга биһиэхэ МИЗО биэрэригэр кадастровый инженер диэн суох этэ. Ни учуоттаан бастата. Биһиэхэ хайдах биэрбиттэрэ сири спортсменнарга 300 300 участок. Вот Виталий Степанович даем спортсменам 300 участков, ол аҕана ким забрал аҕана. Ол онно кадастр инженердэр хуохтар этэ, туохтар ити ити водоохрана зонаны ити тугу учуоттаабакка биэрбит. Ити эпкэ тэҕэнэн уу суох вообще, уу суох. Ол иһин билигин ити биһигини хайыыллара диэн водоохрана зона олороҕут тоҕо хайыытый? Ону бэйэтэ бу уугут ханна даҕаны учуокка суох кадастровый инженердэр кадастровый бу уу учуокка да буолла кадастровый паспорт баар буолуохтаах, туох баар буолуохтаах по закону диибит. Ону баһаалыста учуоттаан диир. Биир хотя бы дьоннорбут водоохранный зона аллахан элбэх киһи олорор. Ити туох водоохранный зона. Ону биин дьэ специальный биин специализированный организацияны кытта киирэммит, биин чааһынай киһини кытта кэпсэтэммит, авторитет диэн дьоннорго договор түһэрсэммит, дьэ биин биир тыл буламмыт, дьэ биин ити ити сатаан эрэ территориятын смещениетин биин көннөттөрө сылдьабыт, но куорат эмиэ биин бэйэтэ үлэни ыланнар куорат иһин оҥорор. Ону хааларга кэлии ыраах була. Ол иһин биир-биир чааһынайдар кэпсэтэммит, бэйэбит договорись гыннаммыт, билин ити Русланы барытын кыччатыахпыт, как есть кыччыыр. Дьэ чоҕу инна көстөн кэлэ Бу кырдьык бу манна хуоҕа битти. Дьэ чоҕу кинилэр бэйэлэрин туохтары туруораллар, батахлааны туохтарга, очоҕу дьиси туохтарга барыта ырааһын кэлэллэр. Сатал кинини мене. Ото куорат кини билбэт.